السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وأعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, dalam ruangan Anda Tanya Kami Jawab dan ruangan Mafatih Ramadan di pete yang ke-13. 13 Ramadan. Jadi, alhamdulillah, samo-samo kito bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala yang memberi ruang kepado kito untuk berkongsi di pete-pete sementaro kito tunggu berbuko puaso dan kito ulang kaji apo yang kito telah buat pado hari ni, lepah tu pulo sedang tunggu dan kito duk mengasuh anok kito dan sebagainyo lah. Jadi, alhamdulillah, semuo apo yang kito buat di bule Ramadan ni ibadat. Jadi ibadat belako, insya-Allah. Cumo muslimin muslimat, sebelum daripado ado mano-mano pertanyaan, mano-mano soale sakninyo, samo-samo kito mari insaf, sedar diri dan mari cubo ulang kajilah apo kito buat hari ni. Dok, kito semaye ko dok terawih, kito semaye terawih ko dok, lepah tu kito infak tok lagi pado hari ni, baco Qure tok lagi, zikir tok lagi. Alah tulah. Jadi, untuk ado pete ninyo, siapo yang telah masuk sakninyo, iaitu sayo mohon setiap ore yang telah masuk sakni tu share, share, dok. Sapo hok telah masuk, sayo mohon share lah, insya-Allah kito akan berkongsi ilmu di pete ni. Dan siapo ado soale-soale sakni tu, silo tanyolah, buleh. Bulehlah, insya-Allah. Kito samo-samo berkongsi. Dan assalamualaikum babo, kalau kito nok pergi buat umrah keno sedio apo babo? Syahrizan Ismail. Kalau kito nok buat umrah ni apo kito nok cade, Syahrizan? Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "وتزودوا فإن خير الزاد التقوى." وتزودوا, hendaklah kito bersiap sedio, bekalkan diri kito. فإن خير الزاد التقوى. Maka sebaik-baik az-zad, persiapan itu ialah takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Syahrizan, kito nok buat umrah ni pertamo, kito keno belajar semuo segalo jenih-jenih semaye. Yang keduo, kito keno sedio bekalkan segalo jenih doa. Yang ketigo, kito keno latih diri kito supayo kito panda baco doa-doa. Dan kerano gapo? Kerano Gi Mekoh ni buak umroh haji ni, bedoa semuo, doa nga semaye. Baco Qure, doa, semaye. Sapo-sapo hok gi Mekoh tak dok panda bedoa, tak panda semaye, fail. Deh, bankrupt. Tak muflis. Sebab gapo? Sebab semuo amal-amal hok di Mekoh ni besakuk pauk dengan doa dan besakuk pauk dengan semaye. Kito gi sakni tu napok Kaabah. Kito keno doa doh. Masuk nok istilam atau kito nok tawaf, keno doa doh. Tengoh-tengoh duk tawaf tu pun doa jugok. Tiap-tiap keliling tawaf tu doa. Sudoh tawaf tu pun doa. Masuk dale Hijir Ismail pun doa. Di Multazam pun doa. Kucuk Hajarul Aswad doa. Kito sapuh di Ruknul apo ni, Yamani, nga doa. Pah tu pulok kito apo ni, sa'i doa. Semuo doa. Tak dok. Sebab tulah bankrupt ore hok gi tak panda doa. Buke maksud kato keno ingak doa. Tapi wi buleh baco surak doa sakni. Hok besa, pah tu buak persiape fizikal diri kito keno sihat, keno belajar belatih. Pah tu pulok apo ni, bawok deh meka, beka, apo ni, ni lah. Tak dok apo doh lah hok lain tu, hok tu hok besa sekali. Ha, tu Syahrizat. Ha, terimo kasih. Adilan Mahaming, ตอนนี้ยะตะอนุญาต ละหมาด jemaah fardu ที่มัสยิดได้หรือยังครับ Babo. Setakat ni mengikut พ.ร.บ. dan mengikut gapo ni, ore panggil ประกาศ hok จุฬา, hok นายก sakni tu buleh deh. Hok besakuk pauk dengan agamo tu buleh buak. Nah, mengikut keno syarak dengan mengikut perintoh apo ni จุฬา, pah จุฬา keno perintoh supayo Majlis Agamo Islam syarak dengan ผู้ว่า, ha, yo gi kok tu. Setakat ni tubik pengisytiharan untuk ado kelonggaran lah, ผ่อนปรน untuk wak semaye Jumaat, buke jemaah lagi. Deh, semaye Jumaat. Mako, tapi di Taning Jalan Naro ni kato nok tunggu 2 minggu, 14 hari supayo napok penyakit sakni tu คงที่ tak beruboh. Mako insya-Allah minggu ketigo ni buleh buak Jumaat, insya-Allah kito pakat berdoa lah. Ha, tu Adilan Mahaming. Malati, ni Malati Mek ni. Deh, Malati ni maso daripado Amerika. Cinta Hakiki, pah tu pulok, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, apo khabar Malati? Ha, orang biasa เราตื่นกลางคืนแล้วเราจะละหมาดสุนัตก่อน ระหว่างตะราเวห์กับตะฮัจญุดอันไหนก่อน Nah, tu. Nok buak hok mano? Nok semaye tahajud dulu ko, nok semaye tarawih dulu ko? Nah, semaye tarawih ni iaitu waktu masuk selepah pado Isya, walaupun kito semaye jamak takdim sekalipun. Masuk waktu dio. Sehinggo sampai subuh, sampai naik fajar. Tahajud iaitu kito semaye selepah daripado bangun tido. Mako kito panggil tahajud. Bilo kito bangun tido, kito nok semaye hok mano dulu? Jawabnyo kito semaye tarawih dulu. Kerano biaso gak tarawih sakni tu kito semaye selepah Isya. Nah, pah tu kito bangun semaye tarawih. Sudoh tarawih, kito semaye tahajud lape rakaat. Sudoh tahajud, iaitu kito semaye witir tigo rakaat, insya-Allah. Alah, tulah. Nah, kalu semaye lah lain buleh dok? Jawabnyo buleh. Tak dok masalah. Tapi witir tu keno belake sekali. We Using Musadi, อย่างชัดเจน, terimo kasih. Rokia Sang, Assalamualaikum Ustaz, buleh tok tiko nok zakat harto kito zakat dengan barangan, bukan dengan duit? Terimo kasih. Deh, zakat gapo? Kalu kito zakat mah, mako buleh kito keluarkan mah. Atau kito sakni tu keluar dengan duit, buleh jugo. Kalu zakat fitrah, mako kito keluar dengan beras. Ado setengoh mazhab, nah, iaitu mazhab Hanafi dan ulama mutaakhirin min asy-Syafi'iyyah, mengatakan buleh kito sakni tu wi dengan nilai, dengan duit buleh. Adapun kito nok wi dengan bare, jawabnyo zakat meniago, kito keno wi dengan duit. Tapi kalu kito takdok duit, nah, ado bare sajo, mako kito lah builah bare tu lah. Kerano setengoh mazhab ado kato buleh wi bare, buleh. Deh. Ha, kalu zakat meniago lah, kito kiro lah bare kito, meniago gapo, selipar ko, baju ko, kito cabut hok tu, hok tu ala qaul. Di atas kaul yang mengatakan buleh lah. Tapi, nah, hok kebanyakan ulama kato keluar dengan duit. Dah sebab zakat meniago, zakat nok duit, jadi kito keluar duit lah. ถ้าเราช่วยซื้อซะกาตฟิตเราะห์ให้กับแม่ได้ไหม แต่แม่อยู่ไกล Jawabnyo, mek, bini, pok kito, sekiro dio sakni tu takdok, miskin, dio takdok, mako kito wajib nafkah di atasnyo. Nah, mek kito contohnyo, kalu dio takdok ore caro gapo, wajib di atas kito, sebab Tuhe sebut وبالوالدين إحسانا. Dan ado bab nafaqat, nafkah. Nah, mako kito nok keluarke untuk mek kito, buleh ke dok? Jawabnyo, buleh. Kerano sekiro mek kito sakni tu takdok ore lain yang nok nafkah kepado dio, mako wajib di atas kito. Tapi kalu dio sakni tu, kito takdok nafkah dio, nah, dio pun duk suku-suku ngan kito, kito nok beli wi ke dio. Mako pado ketiko tu, kito royak ke dio lah. Izin daripado dio atau dio wakil kepado kito. Mako bilo kito izin dio, ha, mako dio wakil pado kito, mako pado ketiko tu kito buleh belilah. Dan mok kito contohnyo hok nyanyok, hok tok ingat doh, mako pado ketiko tu wajib kito beli wi kepado dio. Dan seperti jugo anok hok gilo, atau anok hok tok ingat gapo semuolah. Alah tu. Orang biaso ถ้าเราช่วยซื้อซะกาตฟิตเราะห์ให้กับแม่เยอะ Nah, ha, molek lah. สลามครับ บาบอ นิสวัต ตั้งยงได้เยอะๆ Nur Hilali Husin, apo khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, apo khabar? Mariam Soleh, dio kato, salam, kito pegang gadai kebun getah, adakah boleh kito makan hasil dari pegang gadai itu? Kito keno ingat gada-gada ni ata bi ihsan. Maknonyo berete, berete ni ata bi ihsan. Deh, kito demo mari mitok nok pakai duit, mako kito pun nok tulung demo. Nok tulung ore, buke kato kito nok make utung. Nok labo tu tok buleh. Tapi nok gada kito tok harak ke dio, mako yo keno gada. Gada sakninyo yo letok bare, letok kereto atau mutu. Nah, mako pado ketiko bilo letok kereto, letok mutu gapo semuo doh. Nah, kito pun takdok apo, yo pun agi, nah, ambik duit daripado kito, gi pakai. Bilo pakai sakni tok leh bayar, mako tok leh bayar ni buleh harus kito jua bare hok dio duk gada kito sakni. Jua bare sakni, pah tu kito ambik duit hok bue hok dio wi kepado hok kito wi ke dio sakni tu, kito ambik hok bue duit tu, pah tu hok lebih lagi kito wi ke dio. Tu namonyo gada. Pah tu kereto dio atau kebun dio buleh dok kito manfaat? Kito dok royak doh. Berete wi berete, berete ni kito bergada ni, kito wi berete tu ata bi ihsan. Iaitu kito wi pemberie bi ihsan untuk nok tulung. Bilo nok tulung tok leh kito ambik manfaat daripado dio. Daripado bare hok dio wi sakni. Sebab tu, mako di atas dasar ni, gada, demo letok bare pado kito tok buleh manfaat dan kito jugo tok buleh guno bare tu, tok buleh ambik hasil bare hok demo gada kepado kito. Pah tu rumoh kito ni, demo tok ore ni kalu bui gitu gak. Nah, pakai tok bayar doh orenyo, golek ke lah tu. Demo tok payoh ore bayar bute ni. Ha, pado ketiko tu ado ore heloh rumoh kito, heloh. Nah, heloh ni ado dok dale Isle? Ado hukum bab heloh ni tu. Nah, ado buleh, buke semuo buleh doh. Ha, keno takut jugo, takut ke akhirat esok sakni tu. Tuhe buh lepaye, tok guru kato Tuhe buh lepaye, kito hauk bubuh dale nerako. Bilo masuk nerako, mako hambo dale paye sakni tanyo, "Ya Allah, apo masukke hambo, saloh gapo masuk nerako?" Tuhe kato, "Tak dok, buh mung nerako, buh paye." Ha, tu ore panggil ore heloh tu. Ore heloh ore panggil. Mako pado ketiko tu, nok buak lagu mano? Yo tu kalu kito wi lah tu tok payah. Kalu kito tok wi, masuk muko. Nah, demo mari tok kebun demo, ikutlah mung nok make, buleh ke dok lah tu. Awaknyo, kalu kiro sungguh kito wi dio berete sakni, kito nok tulung dio. Pah nok tulung sakni keno buleh ambik labo. Ha, sebab tu tok leh tu. Pah nok wi buleh. Hok tu moh kito tu heloh, heloh lah no. Kito wi duit dio, dio heboh kebun kito. Pah tu pulok kito heboh dio duit. Pah tu, po kato dio ado duit sakni, dio mari heboh duit kito, pah tu kito pun heboh kebun kelik. Pah tu panggil heboh atau jua, akad jua beli. Bilo dio ado duit, dio kelik mari beli mulo pado kito. Itu heloh sajolah. Ado setengoh ulamo kato, kito heloh sakni. Heloh hok ore panggil ado, kito yajlib al-maslahah atau menarik buleh kepentinge, mako tok leh. Contohnyo, banyok ke ulamo kato bai'ul 'inah. Bai'ul 'inah ni tu, iaitu heloh, ado setengoh tok leh, tok leh. Ado mazhab Hanafi, ado setengoh kato buleh sebab rukun syarat gapo soh belako. Lah no bai'ul 'inah. Demo nok aka duit. Demo nok aka duit. Pah tu, kito ni nok ambik untung labo betul hok ni tu ribo. Pah tu, wak lah no. Demo hok ni tu mari ambik kito. Mari ambik duit kito 20,000. Kito tu tak apo. Tapi, nok aka duit sakni tu kito tokse wi lasung, demo keno mari jua mutu demo lu kito. Nah, demo pun mari jua mutu kito nga rego 20,000, kito bayar duit 20,000. Pah tu kito pun tak dok roh nok wak lah no buleh jugo. Kito jua kelik demo mutu tu pulok. Jua kelik mutu tu ke demo denge rego 22,000 misal. Mako hok 2,000 sakni tu buleh denge secaro bai', buleh secaro jua. Mako jua hok sakni tu ulamo kato, banyok jumhur ulamo kato heloh. Nah, dan ado jugo setengoh ulamo kato tak apo. Kerano gapo? Kerano sungguh pun kato tu, tapi cukup syarat jua beli belako. Tapi jua kelik hok tulo gapo semuo tu, napok cerak kato nok make ribo. Tu. Deh. Ha lah tu. Dah supo tu kebun tadi pun. Nah, ha, kito heboh, kito gapo. Apo tu? Dio sunat caro berete ni ialah bilo kito berete duit demo, mako sunatnyo iaitu wak lah no. Kito tok soh janji po, po sapa akhir sekali ni kito nok bayar, kito bayar banyok. Dah bayar lebih yo. Kito ambik 150,000, kito bayar 130. 170 misal, lebih 20,000. Tapi biaso ko ore, po kato ko lamo sakni, ko saye duit. Ha, lah tu deh. Ha, tu hukum gadai. Lah tu, kalu berani buat, buat, ado apo? Demo buat lah tu. Buat lah no. Dio tu duk buat secaro heboh gi mari. Nah, atau jua. Lah tu. Amerika เพิ่งละหมาด subuh เสร็จ. Ha, ni Malati ni kato ju Amerika, dio duk ju Amerika deh. Ha, dio ni dio pernoh gi haji deh. Ha, sekali denge sayo dulu, 3 tahun dulu. Ha, duduk di Amerika. Ha, jadi selamatlah berpuaso, selamat make sahur deh Malati. Kismah ni kato benyo limo, benyo limo, benyo limo ni ชัดเจน, terimo kasih, samo-samo lah. Anayu, เราจะซะกั๊ตเลยได้ไหม และเนียะยังไงครับ Kito nok wi zakat lalu doh, buleh ke dok? Jawabnyo, harus kito keluar zakat fitrah apabilo sampai masuk bule Ramadan. Buleh. Tapi waktu wujub, waktu wajib, iaitu apabilo jatuh matahari akhir bule Ramadan, masuk Syawal male rayo, masuk waktu wajib. Nah, masuk waktu wajib, bilo masuk waktu wajib, mako buleh. Nah, kito wajib wi doh lah. Wajib wi sakni waktu yo luah sebab semaye tu sapa kito semaye rayo pagi esok. Dah tak wi jugo hare, wajib qada. Lah tu. Masalah ni, iaitu maso harus kito keluar. Dah kito keluar doh, tak dok keno keluar semulo dok doh lah. Lepah doh lah zimmah wajib kito. Maso lah ni tu maso hok harus. Ore semaye tu lah, ore panggil semaye musafir tu lah. Ore musafir sakni tu buleh ke semaye jamak takdim ke, tak dok masuk waktu lagi tapi diharuskan. Supo tu, tak dok masuk waktu lagi tapi diharuskan. Buleh kito keluar lah ni. Niat lah tu. Aku jadike berah segate ni fitrah. Zakat fitrah yang wajib atah ku. Lah tu. Pah kalu bini kito, hok bini kito. Aku jadike berah segate ni zakak fitroh bini ku. Kalu anok kito, aku jadike zakak fitroh segate ni, apo, aku jadike zakak fitroh, aku jadike berah segate ni zakak fitroh anok ku namo sekie. Kalu anok banyok. Lah tu lah, mudoh yo niak, takdok payoh ke apo. Kito niak, niak mano? Niak dale hati, bilo niak? Tekoh kito wi, tekoh kito tolok, tekoh kito beri sakni. Ha, lah tu deh. Tu ana yu. Syahrizan Ismail, kalau kito sembahyang tahajud berjemaoh macam di masjid tengoh jala, buat tiap-tiap tahun, mesti babo kito keno tutup lampu koh? Dok. Ha, sunak, wi jadi tok soh, wi jadi ceroh sangak, wi jadi babo cere, babo sebe gitu, kerano nok wi sunyi, kerano semaye tahajud, nok wi sunyi. Nok wi sunyi, waktu sunyi, takdok ore apo sekali, kito yo duk pokok bengoh ngan Tuhe, duk menajak ngan Tuhe, duk merayu ngan Tuhe, duk manjo ngan Tuhe. Ha, lah tu. Molek tu katuk kito wi babo gelak gitu, kito berdoa, kito gapo. Ha, lah tu. Jemaoh buleh ke dok? Jawabnyo buleh kito semaye jemaoh. Baco derah, baco koho buleh belako. Nok baco koho pun buleh, baco derah pun buleh. Buleh belako harus. Ha, lah tu. Haris Suna, yo kato salam babo. Waalaikumsalam. Nuda, salam babo, ศรีสาคร ชัดเจนค่ะ, terimo kasih. Tun Po ni Muhammad Nuruddin Mok Latih ni yo kato, maso yang afdal sekali bagi keluar zakat fitrah iaitu pagi sebelum semaye, pagi selepah subuh tu, pagi tu kito gi keluar sebelum kito nok semaye, mako kito gi wi ketiko tu lah kito wi zakat fitrah kito. Mak Sodi, พี่ชายเราอยู่ เรือนจำ เราจะจ่ายซะกาตฟิตรอห์ให้ได้ไหม babo? Abe kito duk dale penjaro buleh ke dok? Jawabnyo kito keno izin kepado dio. Keno dapat izin daripado dio dan dapat wakil daripado dio. Izin atau wakil pun tak apo doh. Deh, dio wakil kito kerano gapo? Kerano zakat ni wajib di atah zimmah dio, wajib di atah dio. Dan dio tu pulok, dio takdok bare, takdok gapo nok keluar zakat, tak leh, dio tak kijo, tak gapo. Mako pado ketiko tu sakni tu makno kato dio tak wajib, tak wajib di atah dio. Mugo dio duk dale penjaro, duit takdok, duit tu duit takdok. Mako sapo keno keluar? Takdok keno dio keluar. Kerano dio sakni takdok wajib atah ore lain, dio ore kuaso kasb, buleh kijo, buleh gapo doh. Mako kito nok tulung keluar dio. Pado ketiko tu kito keno mitok izin daripado dio, abe, deh, nok tulung bayar zakat ni, yo, takdok apo doh tu, tu izin. Atau wakil buleh jugok. Ha, yo kato, apo ni, abe tak apo, apo ni, mak, contoh deh, nok wakil kok mu beli zakat. Ha, apo yo, apo, insya-Allah. Takdok apo tu. Dunio Samantaro, semuk masuk dale telingo dok ko batal puaso? Semuk masuk, lalak masuk lah, nyamok masuk, semuo sakni tu tak batal. Kerano gapo? Kerano buke sengajo. Rufi'a an ummatil khata'u wan nisyan wa mastukrihu alaih. Iaitu telah diangkatkan daripado umatku, Nabi kato tak kiro, tak saloh. Daripado al-khata'u, tersaloh, wan nisyan, lupo, mastukrihu alaih, bare keno mangkak tak sengajo. Ha, tak batal. Pah tu kito nok wak lah no, yo duk dale tu. Nah. Ha. Pecek. Pecek bek ni dio kato tekek. Doh tubik insya-Allah. Pah tu kalu kito buh bare, batal poso. Tu sebab gapo? Sebab masuk sesuatu dale ronggo. Habih. Batal. Doh batal, kito sendiri sakni tu keno qada semulo pulok. Lah tu lah. Buleh make ke dok doh batal? Tak leh make. Kerano kito buke makzur, buke hok diuzur sebab ore musafir. Muhammad Nasruddin Mak Latih, hukum berwuduk dalam tandas. Berwuduk dalam tandas ialah makruh. Tandas mano? Tandas jambe berok atau jambe kok buwe air besar ore panggil. Adopun jambe maning tak apo. Nah, jambe, tandas tu. Ha, gitulah. Haris Suna, salam babo, ถ้าคนหนึ่งเขามีข้าวกินอยู่ทุกปี แต่รายได้ต่อวันเขาได้แค่ 20 ถึง 40 บาทเอง เราจะบริจาคซะกาตให้เขาได้ไหม Ore panggil ado duo. Hok Haris tanyo ni, kito ni satu ore miskin, ore panggil ore fakir. Ore fakir ni ore sesoh, umoh takdok deh. Pah tu pulok duk ju basah, yo gorak, yo duduk pun deh. Ore miskin tu ore panggil ore fakir. Ore fakir. Nah, Make tok cukup, cari bare kok tepi rumoh yo, tane gitu yo duk make. Ha, berah pun berah hok berapo cukup gitu yo lah. Mako ore panggil ore tu ore fakir. Nok beli kain baju anok pun tok leh beli rayo. Nok beli tu pun tok leh, zakat pun pade-pade hok dio yo. Neh, mako ore tu ore panggil fakir. Pado yang keduo ore panggil ore miskin. Ore miskin sakni tu ado mutu. Nah, ado mutu duk jale mutu, kade-kade jale kereto misal. Nah, tapi kalu jale kereto tok leh lah, kato kalu ado mutu. Jale kereto buruk, hok lamo-lamo buleh pado ore tuo misal. Tapi duit tok cukup yo deh. Ha, lepah tu pulok, susoh lah. Duit tok cukup, make pun bobo buleh duk gitu yo. Nah, mako kito ore miskin. Ore miskin buleh kito wi zakat sebab Tuhe sebut, "Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal muallafati qulubuhum." Pah ore miskin, dio duk kijo apo tu? Kijo tu kijo lah, ulamo wi takrif kato, ore miskin ialah ore hok perlu 100 kok buleh 80 atau 70. Ore fakir perlu 100 kok buleh 30 kok. Mako ore tu ore fakir, ore panggil Allah dok. Mako kito wi lah. Ado. Ore miskin ado mutu demo tok, duk jale mutu tapi yo susoh. Hok tu ore panggil miskin. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut, wa ammas safinatu, apo ni? Wa ammas safinah fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Dah Tuhe sebut, wa ammas safinah, adapun safinah, fakanat limasakin. Ore perahu tu ialah bagi ore miskin, pah ore perahu miskin lah, no ore wak perahu. Lakoh duk name perahu gapo. Ore miskin keno tok cukup. Kade-kade buleh latik, dok latik. Ha, mako pado ketiko tu buleh wi. Buleh wi zakat kepado ore miskin lah tu. Ni ore kito karik. Oh, ore ni tok leh wi ni kayo. Apo kato piye nok wi zakat ni jadi kayo pulok. Lepah tu hok kayo sano, oh, kito takdok, jadi sesok pulok. Oh, belik molek. Deh. Malu ko ore. Kade-kade setengoh ni tu ore. Ore kayo jadi sesok. Ore sesok jadi kayo. Belik. Lah tu deh. Ahmad Muhammad Salam, 14 Ramadan. 14 doh hari ni deh. Oh, minta maaf lah. Alhamdulillah, terima kasih di atas penjelasan yang terbaik dari Kelantan. Ya, terima kasih Ahmad Muhammad. Wazi Patani Thailand, ya, samo-samo. Faridah ni, Faridah. Faridah Sate, Faridah Sate. Salam Ustaz, ถามว่าคนที่เสียแล้ว เราจะทำกุรบานได้ไหม Kito nok wak kerbe untuk ore mati buleh dok? Jawabnyo, kalu dio wasiat, buleh. Kalu tok wasiat, harus sahajo. Harus sahajo, takdok sunat, takdok apo. Harus sahajo, buleh. Ado setengoh kato buleh. Ismail Abdullah, assalamualaikum. Sumber ubat lelah adakah batal puasa? Hadis awal Ramadan rahmat, apakah maksud? Nah. Ubat leloh ke panggil bukhakh. Bukhakh. Nah, jawabnyo buleh dok bukhakh? Ngikut Lujnah Ad-Daimah Fatwa hok Hai'ah Kibar Ulama Saudi kato buleh. Dan ado jugo ulama, iaitu Darul Ifta Misriyah, kato buleh. Sebab gapo buleh? Dio kato satu, sebab io darurah, kerano io terpakso. Yang keduo, kerano io takdok masuk di dale maidah. Yang tigo, iaitu laisa syurban wa aklan, io buke make dan minum. Yang keempat, kerano dio sakni tu tok tahu kato bilo nok buleh qada, tekoh io qada sakni tu, adokoh io ni leloh ke tok leloh, tok tahu. Sebab tu, dio sakni tu ulama menghukumke ore leloh buleh masuk sekaliguh, buleh. Takdok batal apo. Kalu duo kali, puk, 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 tigo kali, tak apo. Tok batal. Kerano dio takdok masuk dale maidah sekali lagi, masuk di dale lube nyawo, pernafasan, mako buleh. Ulama kato buleh. Lepah tu kito takdok apo. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Nok tanyo ore panda. Sayo tok panda, sayo tanyo ulama. Jadi sayo tolong jawab ke demo. Lepah tu tenang hati, tok soh duk kato, batal ke dok, batal ke dok, tok soh. Tok batal kalu kito pege batal apo? Batal apo jadi batal. Lepah tu tok leh was-was. Lepah tu pulo hadis awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqum minan nar. Apo maksud rahmah? Kito buat rahmah Allah, Tuhe nyanyo pado kito kerano kito pokok make nasi, kito tok make, kito jong turut perintah Allah, mako Tuhe nyanyo. Bilo Tuhe nyanyo, sapa 10 yang keduo, Nah, mako Tuhe apun doso kito. Bilo kito buat lagi, tamoh lagi rahmah Allah. Tuhe apun, Tuhe wi pulok kepado kito itqum minan nar, merdeko pado api nerako, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Fitnah akhir zaman, yo kato makruh, makruh gapo ni? ซื้อของแบรนด์เมาจ่ายแต่ยังจ่ายไม่ครบ ซื้อของแบบ tok keno. ซื้อของแบบเหมาจ่ายแต่ยังจ่ายไม่ครบ มีการเงื่อนไขว่าสินค้าชำรุดเสีย เจ้าของรับเปลี่ยนคืน พอถึงเวลาจะเปลี่ยนเจ้าของไม่เปลี่ยนคืน อยากทราบว่าค่าสินค้าที่ยังติดค้างอยู่จะเป็นหนี้ไหม และต้องจ่ายให้ครบหรือเปล่า Keno baya cukuk ko dok? Nah, jadi dio sakni tu, yo jua kepado kito. Bare sakni tu duk dale khiyar, duk dale khiyar. Pah tu pulok, dio sakni tu, nah, bare sakni tu rusok. Bilo rusok sakni tu dale khiyar lagi, dio tokse wi kito tukar. Adokoh duit sakni kito tokse baya? Buleh ko dok? Hok ni wek using. Nanti sayo nok tengok dale fatwa deh. Adokoh, iaitu hukum bare, nah, hukum bare, hukum bare hok maso khiyar. Iaitu maso bare sakni tu maso duk khiyar, ore panggil. Mako dio katonyo, nah, khiyar sakninyo, pertamo panggil khiyar majlih, takdok gapo lah tu dok. Khiyar syarat. Nah, apo ni, pah tu pulok khiyar tadlis. Hok ni ni khiyarul aib. Hok ni ni ore panggil menguraikan, nah, jadi caronyo, nah, imma an yaruddaha, imma yo hata kelik. Pah yo tokse ambik, wa ya'khudhu thaman, atau dan kito ambik rego kelik. Au yumsikuha, atau pege bare sakni, wa ya'khudhu arshal aib. Fatuqawwamus sil'ah salimah. Pah tu kureke betul hok aib sakni tu, pah tu kito nilaike hok bare sakni tu, hok molek sakni. Maknonyo kito keno kure betul hok tok molek sakni lah. Kito keno potong hok tu. Bilo potong hok tu sakni tu, mako kito baya sekada bare hok rego yo sakni. Sebab tu nok keno tolong yo jugok lah, kito nok tarik betul tu yo tok leh lah. Maknonyo kito keno kiro lah kato betul kato dio sakni tu, yo potong sakni tu, balah mano. Deh, kito nok potong berapo, nok kecek nge dio, potong nyok ni, aku tokse baya nyok ni. Deh, ha, itulah tu caro dio. Daging kurban bolehkah kita taruh makan sendiri sedikit? Bagi daging gerbe sakni tu, bagi tigo. Untuk kito sulus pun buleh. Wi pado ore sesok sulus, wi ore kayo, hadiah panggil sulus. Nah lah tu, 1/3 kito taruh kito. Tapi sunat kito sedekoh belako, kito taruh kito luqmah au luqmatain, sekali make, duo kali make. Nyok tu lah. Pah kito nok, makno kato buleh, sikit tu buleh. Daging gerbe. Melainke gerbe hok nazar contohnyo, mako tok buleh make, keno sedekoh semuo. สลามครับ จะละหมาดตะราเวห์เสร็จแล้วก็ละหมาดวิตร์ตามอิหม่าม จากนั้นตื่นมาละหมาดตะฮัจญุด วิตร์ หลัง tahajud ni lah ละหมาดไหมหรือว่าอย่างไร Witir tok lepah daripado tahajud, tok keno semaye doh. Doh kito semaye tahajud sajo, sebab witir doh selesai satu kali sahajo yang ado pado male tu. Kalu kito nok semaye witir jugo, kito sudoh semaye tarawih, tok soh semaye. Ha, tok soh semaye. Kito nanti semaye belake nu. Tapi luput fadilat, kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من صلى مع الإمام حتى ينصرف كان كقيام الليل كله." Ore yang Dio sakni semaye serto ime sehinggo sapa sudoh. Dio buleh supo nge semaye male sepanje male sapa ceroh. Ha, buleh pahalo. Pah kito wak lano, semaye dulu tak po. Pah semaye witir, tak usoh semaye, maye tahajud sajo. อายุหานันทา มีเงินมาเลย์ จ่ายซะกาตเงินมาเลย์ได้ไหม ให้กับคนไทยคนที่อยู่บ้าน Yo. Ado duik Male tak dok po. Duik ni kiro jinsin wahidin. Supo nge satu jenih sahajo. Kito ado duik Siye nge duik Male keno capo bilo kito nok keluar zakak, capo. Doh capo kan, capo kiro nisab ore panggil. Kalu tak cukup, capo lah duik taruh. Mako pado ketiko tu kito nok keluar duik Male pun tak po. Molek bena, sene. Ado 10,000 ringgit, 20,000 ringgit, kito keluar 500 riyal. Taro tu. 500 riyal, 500 ringgit. Alah, jadi sene. Nok tuka ke? Tuka tu ke, awok nok tuka tak po, ambik muroh sikik. Jadi kok tu pulok, 500 ringgit, jadi tingga kito tuka di 3,000 siak. Ha, sebab tu kito wi duik ringgit lu sene. Pah demo kito tuka ambik, ha. Kalu kito nok gaduh po doh. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Abu Ramzi, apo khabar pujuk? Deh. Nadia tanyo salam apo? Kak Yi takluk deraman ชัดเจน ya timo. Abdul Bari, kalau kito solat jemaoh selepah salam kelihatan najih duk di kaki imam, adokoh soh? Nah, imam sakni tu nok semaye semulo, adopun hok kito tok ime bata, tak po. Kerano gapo? Kerano tok ime bata ni makmum tak bata. Kerano gapo? Kerano ore panggil kito tu muktamilatul arkan. Dio cukup rukun belako, ke? Kalu kito duk semaye tok ime sore bata nok semaye mulo dionyo. Kito tak keno ule doh. Sebab tu ore panggil bilo tok ime sakni ketuk misal, mako nok makmum buleh gati jadi tok ime. Sapo-sapo buleh, sapo-sapo nok jadi tok ime gati buleh. Mako pado ketiko tok ime sakni tu bata, tok ime nok semaye mulo, kito tak nok semaye mulo. Melainke semaye Jemaat. Semaye Jemaat tak leh, tak cukup 40. Deh, lepah tu keno semaye jemaoh, jemaoh keno tok ime, lepah tu tok ime tak soh, kito pun tak soh jugo. Mugo semaye Jemaat keno jemaoh tok ime, lepah tok ime tak pakah. Lepah tu pulo yo kato kalu kito solat jemaoh deh. อยู่ดีๆ มีน้ำออกมา คือน้ำอะไรและเสียปอซอไหม Tubik kok mano weh, tubik kok muluk tak po. Ha, ni maksud kito pehe lah, Cinta Ilahi kato kemungkine lah. Kalu ore jate kok tubik kok kemalue lah. Ore tino tubik gitu ke. Hok tubik denge tak dok sengajo, biaso kok kalu duduk sajo gitu tak dok beraso perkaro panggil air wadi atau air mazi. Kalu air mazi sakni tu kito tengok atau kito ingin atau kito mikir hal ore tino apo sajo duk koyak, mako tu ore panggil air mazi kerah deh, kemalue, mako tubik air mazi hok tu. Adopun hok duk sajo tu tak dok duk apo ni, ore panggil kemalue sakni tu tak dok duk tu perkaro, duk lembek lok tek gitu yo, lepah tu gitu tubik jugo. Mako pado tu ore panggil air wadi. Kasak-kasak supo denge air mani pun tidok wajib keno mani kerano itu adolah air wadi. Ha lah tu. Bata dok poso? Tak bata. Kerano bata poso tubik air mani sahajo. Bilo tubik air mani, bata poso. Tu pun kalu mimpi tak bata. Ha, tak bata. Ha lah tu. Nah, atau duk tengok sajo, tak bata jugo. Nah, hok batanyo tu buat istimna, ore panggil, iaitu mengeluarkan air mani denge tange. Mako hok tu bata, bahaso Melayu panggil merancap. Mako bata hok tu. Salwa Latifah, yo kato, "Assalamualaikum. Seorang simpan duit cukuplah syarat masa 3 tahun lalu, hendak keluar zakat pada tahun ini atau kira tiap tahun?" Kalu duit sakni tu doh taruh sapa 3 tahun, maknonyo tahun yang tigo tahun ni, mako bilo sapa setahun, tahun ni tahun yang tigo, mako wajib keluarlah 2 tahun. Tahun mulo-mulo tu yo mulo nisab. Mulo nisab tu setahun doh, lepah tu 2 tahun, lepah tu 3 tahun. Maknonyo tahun keempat, kalu hok tu keno keluar 3 tahun. Jadi duit sakni tu, walaupun hute kito duk ju demo, demo tak bayar kelik, duk demo apo tahun, bilo demo bayar kelik kito 1 juto misal, mako keno keluarke zakat. Berapo tahun? 3 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 4 tahun. Supo tu jugo duit kito, hok kito duk sipe lamo doh, tak dok wak tubik gapo, duk dale ธนาคาร gapo semuo, mako wajib kito keno keluar zakat. Taruh 3 tahun doh, mako kito keluar zakat. Tapi denge syarat keno sapa nisab. Berapo nisab? Nisab sakni nyo iaitu keno kiro rego mah. Berapo rego mah? 5 kok samah. Deh, ado setengoh demo kato 5 kok samah, 5 kok samah, 5.9, ikutlah tu. Lah gilah, tak dok gapo lah. Dok, kito ni royak telimo-limo kerano Tuhe sebut, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Tuhe suruh segero ke? Doh, tak cukup sikit pun tak apo ha. Doh, kito kiro limo-limo. Alah tu. Jadi, limo kok samah tu berapo? 85 gram. Berapo 85 gram? Kito mari ha denge mah mo kito. Nah, iaitu denge hargo 15 gram sakni. Nah, 15.2 lagi lah. Nah, 15.2 demo atau 15 cukup. Nah, mako sekok jatuhnyo limo kok samah. Nah, alah tu. Pah mah ni regonyo 26 lah ni. 26 gi kali denge 5.5. 5.5 ore bagi. Mako pado ketiko tu tubiklah duit 144,000 lebih kure. Mako sapa nisab lah tu. Salam babo. ถ้าเราจ่ายซะกาตฟิตเราะห์ โดยผ่านอิหม่ามมัสยิดที่ทำกันทุกปี แต่ข้าวสารฟิตเราะห์จะไปแจกให้กับคนอื่น แปดสถานะนั้น หลังละหมาด อีด rayo หรือเราไปจ่ายโดยตรงกับคนแปดสถานะนั้นเลยได้ไหม Zakat fitrah buleh kalu kito nok gi beli denge sendiri, nok gi baya denge sendiri, nok gi wi zakat denge sendiri. Iaitu kito nok wi kepado ore miskin, nok wi pado fisabilillah, nok wi pado ame sekate. Anok kito semuo ado lape ore semuo, kito baya so-so. Hok ni kito baya miskin, hok ni baya fakir sekate, baya pado ame sekate, mualaf sekate, gharim, ore lekat hute sekate, pah tu pulo ore fisabilillah sekate, ore ibnu sabil sekate, kito pun wi sekate-kate sore. Denge sendiri kito, buleh dok? Buleh. Pah lah kito wi ame, mato wi ame, ame nanti bagilah, tak apo. Yo ame terimo yo, pah tu yo bagi sendiri, bagi lepah tu. Tak apo, wajib kito keno keluar selalu. Keno keluar selalu. Dak pun bagi tu, bilo keluar kito gi baya doh tok ime, tak apolah. Tok ime jadi ame. Wal muallafati qulubuhum wa fir riqab. จะถามว่าในสวรรค์ บอกเสื้อผ้า ในสวรรค์บอกเสื้อผ้า ตรามี gapo บาง มีหนา สีเขียว เสื้อผ้าใยอื่นมีไหม Babo ช่วยอธิบายหน่อย Dale syurgo ni ado belako hok kito nok paka gapo buleh belako. Tuhe sebut dale Quran ke, apo ni, apo ni, Tuhe sebut ke, wasaqahum rabbuhum syaraban tahura. Inna hadza, pah tu, sebelum pado tu puloknyo iaitu istabraqin wa hullu min asawira min Dah sebut ke, fiddatin wa saqahum rabbuhum syaraban tahura. Aliyahum thiyabu sundus. Hok letah kain ni thiyabun sundus, kain sundus, khudrun hija, wa istabraq, jenih pakaie belako ni. Wa hullu asawira min fiddatin, wa hullu asawira, wa wi paka gele, gele tange, gele gapo, gele daripado perok, wa saqahum rabbuhum syaraban tahura, ado ore duk tuwe air gapo semuo. Dale syurgo ni ado mace-mace. Hari ni kito wak ama lah. Wak ama deh, wak ama. Insya-Allah deh, ore nok syurgo tu ore ado ime tu. Nah, ha, tu molek lah. Wi doh hati nok syurgo, nok gapo ti. Ha, sebab tu suat, ha, tayung dayo kato, ado pakaie hijau, pakaie gapo ado belako. Dok. Ado katil, deh kito tido tepak katil, sakni marfu' diakak turun gapo semuo lebih pado hok sini. Hok sini keno pecek, keno gapo. Hok sini dok. Nok lah no, lah hati kito nok lah no, mako turut hok tu lah. Buleh belako tu suat, insya-Allah deh. Doalah suat, doa ustaz tek, buleh kito pakat masuk syurgo sekali, insya-Allah. Nujum, seorang sembahyang fardu berjemaah, rakaat pertamo iyo qiyam, kemudian rakaat keduo iyo duduk. Adakah sah sembahyang? Nah, keno tengok. Kalu dio ni ore hok tak kuaso semaye fardu sakni tu. Nah, Nabi sebut, "Salli qa'iman," semaye hendaklah berdiri. "Fa illam tastati' fa qa'idan." Kalu tak leh duduk. "Fa illam tastati' fa ala jambin." Kalu tak kuaso jugo, duk, apo panggil, baring deh. Ha, duk sebeloh kane ni. Sengek sebeloh hadap kiblat gitu. Atau lete pun buleh. Ha, lah tu. Pah tu, kalu yo tak kuaso tak apo, adopun yo kuaso yo belako sajo nok gi duk, mako tak buleh. Kerano gapo? Kerano semaye fardu sakni tu rukun dio nyo tu qiyam bagi ore al-qadiri, iaitu bagi ore hok kuaso diri. Abdul Bari Sumai di dalam penjara, bagaimanakah isteri mau mengeluar zakat fitrah? Suami, buke Sumai tu. Suami di dalam penjara, bagaimana isteri mau mengeluarkan zakat fitrah? Jawabnya, isteri tak wajib mengeluarkan zakat suami. Tak ado wajib. Pah tu yo nok keluar jugo, itu sunat. Tapi keno dapat wakil atau izin daripado suami. Gi jupo nge yo, belum rayo ni mitok kan. Telefon pun tak apo, kalu tak leh jupo telefon yo mari duk luar tepi tu, "Assalamualaikum, mitok izin be nok keluar zakat be yo." Apo doh tu? Yo kato tak apo, aku wakil kepadamu, tulung beri, tulung bayar zakat aku, tulung wi zakat wajib atah aku. Tak apo. Kito pun gi niat. Bilo kito nok wi, aku jadike berah segate ni zakat fitrah suamiku. Jadilah. Tak ado apo. Habih kat tu. ใครบ้างแตะแล้วน้ำละหมาดเสียค่ะ Rafisa ni kato ใครบ้างแตะแล้วน้ำละหมาดเสียค่ะ Bilo kito tepuh bata air semaye, iaitu ore ajnabi, ore tino kito tepuh tak leh, dan bini kito sendiri pun nok tepuh tak leh. Bilo tepuh bata dalam mazhab Syafi'i. Di atah mazhab lain, yo buke kiro kato bini gapo doh, ore tino tak bata belako, yo tes situ. Sebab yo tafsir mazhab Hanafi, au lamastumun nisa. Au lamastum makno jimok. Kalu buke jimok, tok bata, tepuh sajo. Mazhab Syafi'i, au lamastumun nisa, makno tepuh sajo. Bilo tepuh sajo, mako batalah walaupun bini. Anok tak bata, cucu tak bata, anok nake tak bata, cucu nake tak bata, mok nake tak bata, pok nake tak bata, pok sendiri tak bata, tok tak bata. Pah tu pulo, nah, bini pok nake bata. Nah, bini abe bata, kakok ipa semuo tu bata, tak leh. อุสตาซ คืนนี้ใช่ไหม อ่านกุนุตเดาะ นะ ตราเวห์และละหมาดวันศุกร์ ได้ข่าวว่าได้ละหมาดแล้วจริงหรือเปล่า Nah, kunut bilo? Kunut an-nisfus sani. Nisfus sani iaitu hari 15, male 16. Nah, jange silap pehe, male ni hari ni 14. Nah, hari 14, mako kito ni, bilo hari 14, male ni male Jumaat, mako kito nok keluar, apo, kito nok baco kunut bilo? Hari ni ni 14, esok 15, kito baco male esok. Hok male ni, male ni ore panggil nisful awal. Pah, apo ni, bule Syaban, Ramadan, male nisfu, male nisfu. Male nisfu tu hari 14, male 15, tak supo. Hok ni ni, sunat baco kunut ala mazhab Syafi'i, dan ado jugo setengoh kato semuo sepanje Ramadan. Nah, tak ado gapo lah tu, khilaf ulama. Jadi, iaitu an-nisfus sani min Ramadan, nisfu yang keduo, iaitu tengoh yang keduo, iaitu 15 male, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nah, 15 kok tu. Buke male ni, gomo male ni doh. Ha, buleh tok? Buleh, ado apo, ado apo. Tapi ore panggil ore tak tahu, ore tak reti. ละหมาดญะมาอะห์และกอซาเนียะยังไง Aku jamak lamak jemaoh lek qasar. Jamak tak ado gapo. Kito semaye jamak qasar, dak payoh apo. Kito takbir, aku semaye, nah, Zohor duo rakaat, nah, qasar, makmum, panggil jemaoh tu, dah niat makmum jadi jemaoh lah. Nah, kerano Allah Taala jadi tok ime, niat jadi tok ime. Aku semaye Zohor duo rakaat qasar jamak takdim. Nah, jadi ime kerano Allah Taala. Allahu Akbar. Takbir ingatlah hatilah tu. Ha. Pah keno niat jamak denge asar, niat jamak tak ado apo doh jamak. Jamak gapo lagi, jamak nge asar doh lah tu kalu maye Zohor. Ha, pah hok ni ni ore panggil, hok yo tanyo pulo, pah tu semaye Jumaat. Semaye Jumaat sakni tu tunggu 2 minggu lagi, Taning tu 2 minggu lagi wi semaye. Naro pun, Jala pun supo tu jugo, insya-Allah. Tak dok cakce mano, tapi insya-Allah kato dok nok ประเมิน, ประเมิน kato 2 minggu ni kalu tak jakit gapo ore, tak bertamboh sore tak apo, duo ore tak apo, jange limo ore, 10 ore. Mako pado ketiko tu ake tubik keluarlah surat KUA gapo semuo tu, wi kito semaye. Pah kito pakat semaye duduk turut perintoh hok จุฬาราชมนตรี duk renge, sembik, sembik setengoh tu dah, sembik sore lah gitulah. Pah demo tu, Nabi tak wak lah tu bid'ah. Neh. Pio kato bid'ah? Demo kato, Nabi tak dok kato, Nabi kato, nah, "Idza amartukum bi amrin," apabilo aku suruh kamu denge satu perkaro, "fa'tu minhu mastata'tum." Nah, mung buatlah apo hok mampu. Pah kito nok duk rapat tak leh. Sapa kato tak leh semaye, duk rapat tak leh. Bukelah tu, pio tu lah tu. Ore duk fatwa lah tu, bid'ah tu. Yo tu tak seh semaye Jumaat, yo tu. Kerano gapo dio semaye Jumaat sakni tu, nok duk rapat tak leh. Kerano hok tu duk rapat tak leh sakni tu bid'ah. Astagfirullahalazim, apo jadilah tu. Nah. Kismah kato ตอนเราเป็นหวัด ไอจามในละหมาด เสมหะจะออกมาอยู่ในปาก ถ้าเรากลืนป.ซ. เราละหมาด เราเสียหรือเปล่า หรือวิธีคายเสมหะออกไปในขณะในมัสยิด เพราะเป็นบ่อยมาก ถ้าไม่กลืนก็อ่านฟาติฮะห์ไม่ได้ จะคายก็อาย เพราะ nah. Jadi, ore panggil gapo ni, ore panggil nakhamah. Nah. Atau ore panggil nakhamah. Nakhamah. Nah, atau ore panggil balgham pun ore panggil. Nah. Ha, tu. Balgham atau nakhamah. Mako nakhamah ni lah mano? Jawabnyo nakhamah, yo ado sebut. Nanti sayo nok tengok sikit deh. Apabilo sore sakni, ado sebut dale kitab fiqh, apabilo tele sore sakni, apabilo serok sore, yo serok. Nah, heret mari duk dale tekok, mako dio tele. Nah, mako hok tu tu batal. Atau yo tarik pado palo duk dale hidung, kung, pado turun mulut. Yo serok mari, mati tele, tu batal. Nah, adapun kalulah dio cabuk atau serok, tubik nakhamah pado peruk, kemudie dio sakni tu, nah, dio sakni tu terpakso duk ule-ule lah tu, mako hok tu tu jawabnyo farukhisa fiha. Nah, hok batuk apo semuo, fala tu'athir ala siyam, mako hok tu tak apo. Waktu batuk gapo semuo tu tak apo. Tak apo, สบายใจ lah, lah tu, tak ado masalah apo. Ha, tu tele tak apo, banyok kali pun tak apo, walah nu. Uzur ore panggil. Nah, ha, lah tu. คืนนี้ตะรอเวะห์อ่านกุนุตใช่ไหมครับ บาบอ อ่านกุนุตไหนบาบอ Nah. คืนนี้ยังไม่กุนุต, male ni tak leh kunut lagi, keno kunut male esok, คืนพรุ่งนี้. Sebab sebutnyo iaitu an-nisfus tsani, iaitu ore panggil gapo ni, nisfus tsani, iaitu ครึ่ง hok yang keduo. ครึ่ง hok yang keduo ni male esok lah, male 16, 17, 18. Pah tu nok baco kunut gapo? Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini bi rahmatika syarra ma qadait. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, fa innahu la yadhillu man walait, wa la yu'izzu man adait. Baco lagi. Hok tu lah tu tak apo. Pah tu nok tamboh lagi. Tak apo. Yo kunut ni tu baco derah sokmo. Kito makmum amin sahajo. Neh. Ha, tok ime baco sore. Tok ime baco derah sore. Kito amin, amin, amin. Tok supo tu subuh. Subuh ni hok derah sakni tu. Hok ime derah kito amin. Pah tok ime senyap, ore panggil sanak, puji. Baco sendiri, fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Baco sendiri. Wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait. Alah tu. Pah tu nok baco doa lain. Allahummansuril Islam wal muslimin, wa adhillasy syirka wal musyrikin, wa dammir a'da'aka a'da'ad-din. Buleh baco lagi. Baco tamboh lagi. Allahumma a'inna 'alas siyam wal qiyam. Buleh. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Nok baco lagi, اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. Buleh baco lagi. Ingat gapo doa? Nah. اللهم ارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Buleh. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Baco lagi. Hok ingat, tok ingat baco اللهم اهدني tu tak apo doh. Dio kato, ใครบ้างที่เดินแล้วทำให้ละหมาดเสีย ใครบ้าง ni kito dok royak doh tadi, iaitu tepuh nga bining bata, tepuh denge apo ni, nga ore tino bata, deh. Pah tu pulo tepuh nga ore tino budok hok kito ingin doh, ajnabi bata. Nah, pah tu hok tok bata, tok tuo tok jatuh air semaye. Nah, mok tiri tok jatuh air semaye. Anok tiri hok pok tido doh denge mok dio tok jatuh air semaye. Pah tu pulo pok nake tok jatuh air semaye, mok tok jatuh air semaye, semuo tok jatuh. Babo poso 14 วันแล้วจะเริ่มอ่านกุนุตวิเตอร์วันศุกร์หรือเสาร์ Deh. Isok sakni tu 15, mako male isok lah ore panggil nisfus tsani, minggu atau panggil setengoh yang keduo, separuh keduo daripado bule Ramadan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Hok ni pulo ni Abdul Bari Derame, bagaimanakah bagi orang mati dalam bulan Ramadan? Adakah termasuk dalam mati syahid kecil? Ore mati pado bule Ramadan, sebenarnyo kito ni mitok Tuhe tok soh mati gi lah bule Ramadan, kito nok wak ama wi sempurno molek, pah tu nok mati, matilah. Pah tu kalu mati jugo, ore panggil mati dale bule Ramadan, bule yang baik, bule yang mulio, yang dirataikan syaitan, yang dibukakan pitu syurgo, yang ditutupkan pitu nerako, mako molek sekali lah, insya-Allah Tuhe terimo dio. Mati syahid dok? Tidok. Ore mati syahid sakni tu, iaitu ore hok mati kejut, mati kerano taun, kerano penyakit, kerano gapo adolah lebih kurengnyo, tegele air, tebaka api. Semuo hok ni tu ore panggil mati syahid atau pere fi sabilillah. Tu ore panggil mati syahid jugo. Adapun mati bule poso biaso, dok. Kalu mati sebelum daripado jatuh matahari akhir-akhir bule Ramadan, mako tok keno bayar zakat. Kalu mati sakni tu selepah pado jatuh matahari, mako wajib keluar zakat. Piyo nok keluar, ambik harto dio, harto tarikah pusako dio tu lah bayar. Al-Azkar. Assalamualaikum Ustaz, sayo nok tanyo sikit, sayo bertugah di sekoloh untuk memungut zakat fitrah. Soale sayo, adakah tuan sekoloh itu perlu melafaz wakil kepada saya sebelum saya pungut zakat itu? Jadi gini, Al-Azkar, Azkar sakni tu jadi gapo? Sayo nok terimo dulu, keno Azkar sakni nok ambik zakat. Takdok, kalu Azkar duduk dale asnaf, mako bulehlah Azkar nok terimo di atah namo asnaf. Tapi kalu Azkar tidok duduk dale asnaf lape jenih manusio yang diberikan zakat kepadonyo, mako caro untuk Azkar nok wi buleh terimo zakat, keno dapat tauliah atau ta'yin, dilantik oleh pihok pemerintah agamo Islam, kalu rumoh kito ni iaitu Majlis Agamo Islam wilayah, lantik kito jadi ore jurupungut zakat, baru soh kito ambik zakat. Kalu kito takdok dilantik, mako kito nok sthapana atau kito nok lantik diri sendiri, mako tidok buleh. Sebab tu tok buleh terimo. Pah tu tue sekoloh, tue sekoloh wakil jadi gapo dio? Nah, tue sekoloh sakni jadi gapo dio? Dio nok wakil kepado kito. Dio jadi gapo? Melainke dio sakni tu gharimin, dio gharim, iaitu lekak hute. Hute gapo? Hute yo beli, hute wak sekoloh, contohnyo sekoloh gapo? Sekoloh agamo. Nah, mako pado ketiko tu tak apo, dio, nah, dio sendiri sakni tu jadi gharim. Gharim sakni tu buleh ambik sekadar hute tu sajo, tok cukup tak apo. Nah, lah tu. Pah tu yo nok tulung wakil kito, tulung terimo. Nah, tulung terimo zakat tu buleh, ado apo yo tulung wakil kito ko. Nah, lah tu. Adopun kito ni tue sekoloh sakni tu, dio takdok jadi po ko tu ko ni, yo lantik yo jadi po. Nah, masyru'iyah apo syar'iyah ความชอบธรรม hok dio sakni tu ambik mano? Ambik mano dio? Ha, sebab tu tok leh. Tak dok payoh lagi di Majlis Agamo Islam Taning Jalan Negaro, kalu buke Malaysia ko. Ha, royak kato nok pungut zakat hok anok-anok budok sekoloh duk ngaji di pondok. Nok mitok tulung baya di sekoloh. Tulung sikik, doh latik jadi ame, demo pun latik. Nah, alah tu. Syahrizan Ismail Babo, sayo ado soale, pado akhir zaman puaso tapi sebab tok dapat pahalo sebab apo Babo? Terimo kasih. Dio kato Babo, sayo ado soale, pado akhir zame ni puaso tapi sebab tok dapat pahalo sebab apo Babo? Terimo kasih Babo, semoga Allah Taala balah rezeki dan sihat selalu, insya-Allah, amin. Syahrizan. Jadi gini, nah, tidok diterimoke apo ni puaso sakninyo sebab gapo? Sebab di antaronyo iaitu ado sebut banyok ore puaso tu buleh letih yo. Kerano gapo? Kerano dio supo ngan ore puaso tok semaye. Pah tu pulo ore hok puaso sakni tu mengumpat kato ko ore. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه." Sapo yang dio sakni tu puaso tapi tok tingga bohong, mako Tuhe tok perlu pado dio. Makno tok leh pahalo. Tok leh pahalo lah tu, hok tok leh pahalo banyok lah tu doh. ชัดเจนมาก Terimo kasih samo. อยากให้ก่อนจบ Babo doa ด้วย insya-Allah. Nanti sayo dale doa deh. Kak Mi, salam Ustaz, jelaskan Ad-Dukhan 15 Ramadan. Ad-Dukhan 15 Ramadan ini banyok ulamo kato hadis ni hadis maudhu' lah, kazib ala Rasulillah lah. Sayo duk dengar puok paro-paro ahbab, habib sakni dio kato tak apo, hadis ni hadis untuk nok menakutkan kito. Jadi kito siap-siap je lah. Deh, rajin wak amal, rajin semaye, rajin gapo. Tak dok duk keno kato-kato hadis tu, hadis maudhu' pun tak apo yo, sebab gapo kito siap-siap lah yo. Deh, mako pado ketiko tu makno kato, nah, kito tu hadis ni tu banyok ulamo kato buke, deh, hadis palsu gapo ikutlah tu. Deh, tak dok sebab gapo? Sebab ore panggil, yo kato sebab duk berlaku banyok kali doh dulu-dulu gitu tu duk poso keno di atah 15 hari Jumaat tu banyok cakap, tak dok jadi po kali. Deh, mako pado ketiko tu betul jugo. Jawab ore lain pulo kato tak dok jadi, tak dok jadi, buke makno kato Nabi royak keno minggu tu, bule tu, tahun tu, dok. Nabi royak tak ado satu kali. Sebab tu tak dok apo bilo, wallahu a'lam. Lepah tu kito wajib ko dok? Jawabnyo hadis pesen ni, hadis mudtarib, hadis hok pesen ore panggil, tak ชัดเจน mano, ado setengoh kato gitu gini ni, tak, buke min babil i'tiqad. Tak dok wajib i'tiqad. Sebab apo? Sebab dale bab akidah, hadis hok mutawatir sahajo wajib i'tiqad. Ha lah tu. Tak dok apo, tak cayo pun tak apo, cayo pun tak apo. Kalu cayo keno beringat sikit lah, keno rajin semaye, rajin gapo. Abdul Muttalib, dio kato beras teroh, beras fitrah deh. 1 gantang, 1 gantang, buke gatang, 1 gantang. Kalu kito timbang, buke timbang, timbang berapo kilo, tolong jelaskan, 2 kilo 7. 2 kilo 7. Deh, beras. Ha. 2 kilo 7 deh. Lepah tu pulo Iskandar Alam, salam Babo. Ketiko bakik dari sujud terus qiyam dan tersedar bahawa sudah cukup empat rakaat, adakah kita mesti turun tasyahud atau kita sempurnakan rakaat? Terima kasih. Jadi, ore panggil kito turun marilah, tak dok apo lah. Kerano rakaat tu, rakaat hok kosong sahajo. Tak dok buleh po kalu kito tamboh tu, ore nok mari jadi makmum pun tak leh. Nok kiro rakaat tak leh. Mako kito apabilo kito ingat ko, kito turun, mako bilo kito turun, kito tahiyat gapo, siap gapo semuo, sudoh tu sakni, kito belum wi sale, sujud, iaitu sahwi. Baco gapo? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, kato ulamo. Kato setengoh, subhanalladzi la yanamu, subhana man la yanamu wa la yashu. Subhana man la yanamu wa la yashu, subhana man la yanamu wa la yashu. Ibnu Hajar kato, laisa lahu aslun, tak dok asal. Ikutlah, ado apo baco, soh dok maye soh. Tak apo. Zamri, dio kato Iskandar Alam, solat tarawih lape rakaat, niat solat tarawih atau solat qiyamul lail, buleh belako. Nah, ha, tu. Di atah ore hok kato solat tarawih sakni tu lape kali ngan witir 11 ko, jadi tarawih. Di atah ore kato qiyam Ramadan lape, tarawih keno 20, mako niat qiyam Ramadan. Tak tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Sapo yang poso diri, sapo qiyam, maye, nah, bule Ramadan sakni tu, mako diapunke bagi dio. Alah tu. Ado po niat tarawih pun tak po, niat qiyamul lail pun tak po, niat qiyamul Ramadan pun tak po. Buleh belako. Nah, qiyam Ramadan lah denge tarawih. Babo pado akhir zaman puaso tapi tok dapat pahalo, hok tulo ni. Mohon maaf. Assalamualaikum, saya ingin soal satu soal yang tidak berkait dengan Ramadan. Nah, apa hukum kerja di Seven dengan kerana terlibat dengan khamar, tapi hati tak kosak untuk jual satu itu? Nah, jadi ore panggil kito ni, bilo ado jual khamar, kito nok jual khamar tu tok buleh. Hare kito jual khamar sani. Bilo kito jual khamar, mako masuk dale Tuhe sebut, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Jange dok tulung ore dok menego jual arak. Mako kito gi jual, mako bedoso sapa kito. Pah tu, tok jual tok leh, suruh jual jugo. Ha, tu baik. Tok leh kijo situ, tok kijo, nok kijo di mano? Takdok kijo, ustaz. Dio kato takdok kijo, Tuhe kato, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapo hok takut Tuhe, Tuhe akan wi jale keluar pado dio, wi kijo lain pulo. Neh. Ha, tu sebab tu kalu ado arak, melainke supo denge hang besar. Jadi bagi arak kito tok jua. Neh, iaitu kape jua hok tu. Dio yang jua, kito tok jua. Mako pado ketiko tu, kalu hang suku-suku, kalu dale hang contohnyo, mako hok tu ulamo kato tak apo. Sebab hok arak saat ni tu, kito takdok jua, kito jua hok ning sahajo. Adopun hok arak kito tok jua. Adopun kito saat ni tu demo sie mari beli, kape mari beli, kito pun jua jugo. Hok tu jua panggil kito saat ni tu. Nah, ketiko kito jua arak saat ni tu hare, mako kito nok tulung ore-ore hok jua arak tok leh. Sebab tu tok leh. สลาม บาบอ เพิ่งเข้ามาดู ไม่ทราบว่าปีนี้ไปทำฮัจญ์ได้ไหม Pade deh, insya-Allah deh, tahun ni berdoa lah. Kalu buleh ni sayo ลงทะเบียน siap doh. Daftar namo siap doh. Buleh gi Mekoh, sayo nok gi, mato sayo tok takut korona, insya-Allah. Ha, kerano gapo? Kito ittikhazul asbab dan kito redha denge qada qadar, pah tu ittikhazul asbab, kito sebab, kito pakai mask, kito pakai ceu, kito pakai gapo semuo, kito beringat, kito gapo semuo, pah tu kito seroh pado Allah. Tuhe kato, ore tu saat ni tu fayamkutsu fi, apo ni, ore tu saat ni tu ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lah. Nah, ha, ore yakin, ore ado ime, ado apo? Insya-Allah tu pade, insya-Allah. Tok tuo tino เสียไหม Nama-nama. Tok tuo tino denge kito tok bata. Bilo kito nikoh nge anok dio, apobilo kito nikoh nge anok dio, mako denge dio saat ni tu aurah dio pun pusak sapa lutuk. Lepah tu pulo, ha, kito nge dio tu pulo, apo saat ni tu, tok leh nikoh muabbad sapa bilo-bilo. Pah tu pulo, kito tu pulo, nah, tok jatuh air semaye denge dio. Semuo takdok doh. Jadi mok kito, supo nge mok kito. Pah tu pulo cinto hakiki, innal insana khuliqa halu'a, pado ayat ini tolong babo huraikan. Ha. Manusio saat ni tu dijadikan dio, nah, manusio itu, nah, dijadikan dio iaitu halu'a. Halu'a ni gapo? Makno geloh gesoh. Nah, innal insana khuliqa halu'a idza massahusy syarru jazu'a. Geloh gesoh. Geloh gesoh lah no. Allah, nyakik mari siap doh, takdok kijo, takdok po, susoh lah nok wak tu, nok wak ni tok leh doh. Nah, ha, tu takdok tene. Ore panggil idza massahusy syarru jazu'a. Apobilo jazu' halu' tu lah makno lebih kure. Apobilo keno kejahate jazu'. Jazu'a, serabut, geloh gesoh lah, demo kato kito kelik male tido tok lelak lah. Aku nok jupo ni ati, aku nok hata dio, nok kato dio kelik. Ha, mace-mace tu halu'. Ha, jazu', idza massahusy syarru jazu'a, idza massahul khairu manu'a. Apobilo ore wak baik kito manu'a, saye nok wi, saye bilo buleh rezeki gapo saye. Illal musallin, melainke ore semaye, Tuhe kato. Ore semaye tak po, tenang ye dio, tak po kito nyakik ado, kito insya-Allah berdoa, kito bergatung nge Tuhe, rezeki ado hok Tuhe. Demo mari beli kito duk berniago tepi keda kito, kito laku, demo laku kito tok laku, insya-Allah esok kito laku, kerano insya-Allah Tuhe tok akan wak nyanyo. Tako Tuhe nok wi kito saat ni duk tengok ye demo laku kito tok laku. Ha lah, tu ore Isle. ถ้าเราออก ตกข่าวเราจะละหมาดรวมกับคนอื่นได้ไหม หรือต้องละหมาดแยกกับคนอื่น Nah, tubik ตกข่าว ตกข่าว deh. ตกข่าว sakni tu najih, setengoh kato kito keno basuh lah. Bilo kito basuh siak ni tu, kito semaye lah, ado apo. Nah, ha lah tu. Pah yo ore panggil kade-kade sakni tu, kito basuh, kito gapo sakni tu, cema tu yo lah. Nah, ha. Nok semaye suku dok? Jawabnyo tok keno suku gapo. Demo tok tahu kito ตกข่าว ตกข่าว gapo semuo, insya-Allah. Salam Baba, อยากทราบว่าคืนนี้คืนที่เท่าไหร่ Male ni male 15. Male 15 tok keno bayo kunut lagi. Yo semaye kunut tu النصف الثاني, iaitu tengoh, separuh yang keduo. Male esok. ราคาก๊าซฟิตร ราคาก๊าซฟิตรข้าวสาร แลกกับเงินได้ไหม Tok pehe ni weh Ramli Haji, tok pehe gapo ni. Muhammad Nuruddin, yo kato, Baba, buleh ko beli gelang tali tekok emas bagi baby lelaki. Ha, nok beli mah budok ni yo tok apo, buleh pakai budok. Neh. Ha, tu. Tok. Budok sakni tu yo buleh. Ado buleh pakai budok ore panggil. Ha, sebab yo takdok tu lagi. Tok. Nah. Jadi, ado sebutnyo iaitu jumhur ahli, ado sebutnyo banyok ke ulamo kato hare lah di atah ore jate sakni. Nah. Tapi mazhab Syafi'i kito ilal jawaz, haruh. Satu wajah kato budok sebelum daripado 2 tahun. Dale hare lepah pado 2 tahun lah. Assalamualaikum doktor, setul suaro jelas, alhamdulillah. Rohana, yo, yo. Suhaimi Hing Yama, yo. Assalamualaikum, อ่านตอนไหน Baco gapo tu? Witir. Baco kunut. Baco kunut iaitu pado rakaat akhir. Rakaat yang tigo witir. Salam Baba, ถามว่าเงินที่ฮารอมร่วมกับเงินที่ไม่ฮารอม ฮุกุมคือแบบไหน Baba เช่นเราเอาเงินรวมกันซื้อรถ ฮุกุมคือยังไง Allahu Akbar. Nah, duit hare sakni keno tengok. Duit hare kasbun, iaitu hare hok kito usaho, panggil usaho hare. Usaho hare. Ha, yang keduonyo, hare hok kasbun apo ni, duit hok ore betul. Hare tu bare hok ore kito ambik. Mako bare hok hare, lepah tu wajib hok tu tu, kalu bare serupo nge curi rapah, ikhtilas, deh, ambik bawah mejo, wak gapo semuo, bare hare keno hata kelik. Hok tu tu, dok hok ore, ore panggil. Adopun hok buke hok ore sakni tu, duit tu hare, kito nok wak gapo? Duit sakni tu keno wak kepado masalah ammah, wak kebajike, wi ke, wak untuk masalah lah. Untuk masalah umum. Lepah tu nok beli kereto buleh ke dok? Duit hare tok leh, duit hare. Nah, ha, nok capur. Hok demo wi tu lah cerito, supo nge ore panggil. Ha, demo wi kito ore tu yo kijo, yo kijo hare. Ha, hare atik dok atik. Lepah tu kito yo mari duit dekoh kito buleh ambik dok, jawab tok buleh. Yolah tu, hok tu tu bab suku ni. Pelak-pelak นราธิวาสชัดเจน yo, samo-samo, terimo kasih. Ustaz Peta ko yo lah, inspirasi, inspirasi, ha, Peta lagi Ayer Bukit ni. Assalamualaikum, kita berkawan dengan orang agama asing, tiba-tiba di bulan puasa dia datang ziarah ke rumah kita, adakah boleh kita angkat air dan sebagainya? Buleh ke dok kito wi air kepado dio bule Ramadan? Dok, bule Ramadan sakni yo hurmah, yo hare make di siang hari bule Ramadan. Nah, mako pado ketiko tu kito tok leh wi dio. Kerano gapo? Kerano bule Ramadan ni bule hok tok leh kito make minum. Deh, Dan bule ni tu bule hok hare make belako. Buke kato ore Isle, ore gapo. Semuo ore takdok makzur, mako ore tu tak leh make. Bilo tak leh make, mako kito tak leh akik lah. Neh. Babo suami kato dio tak mampu, takdok lagi, mace mano kiro? Babo suami kato dio tak mampu. Nok tak mampu gapo tu? Babo suami kato dio tak mampu nok duk lagi, mace mano? Kalu dio kato aku tak leh nok duk denge mung, tak agok, tu panggil lafaz kinayah. Tak jatuh lagi, tak jadi cera lagi. Lafaz cera saat ni tu iaitu lafaz tolok, lafaz cerai, lafaz ya bahaso Sie. Mako hok tu tu, semuo tu kalu dio kato lah tu jatuh. Dio kato aku tak agok nok duk denge mung. Mako hok tu tak jatuh lagi. ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะครับ สัตว์ของชาวบ้านมากินผลิตผลที่เราเพาะปลูกเขาบาปไหม Yo, hok tu ore panggil muqassir, iaitu dio saat ni tu ประมาท. Nah, lepah tu pulok dio saat ni tu tak jago, mako doso lah dio kerano dio menyakiti ore. Kito tak leh, ore Isle, al-muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadih. Ore Isle, ore hok selamat pado dio, dio tak selamat pado dio. Nate dio keno make ore kato, mako tak buleh. Salam babo, กรณีจ่ายซะกาตกับอาเมล หลังจากเราเนียะซะกาตแล้ว เราส่งข้าวให้อาเมล เราต้องกล่าวซอดะเกาะห์ หรือว่าเซาะเราะห์ Nah, jadi gini, kito beli berah dari, yang keno beli pado ore suku deh. Lepah tu kito wi ke amel. Mako bilo kito beli saat ni tu kito niat lalu tak apo, aku jadike berah segate saat ni zakat fitroh yang wajib atah ku. Kito gi wi dio lalu tak apo doh. Bilo kito niat atah berah takdok apo doh. Atau kito saat ni tu, tekoh kito nok wi tu pun tak apo. Ha, bilo kito nok wi, aku jadike zakat fitroh wajib atah ku. Aku jadike berah segate ni zakat fitroh ku. Kito wi dio, takdok apo jugo. Ha, bilo kito niat dulu, kito gi beli pak ni tu, bilo kito beli, kito dok ingat doh, aku jadike berah ni berah fitroh ku. Mako takdok apo, bilo kito gi wi, kito gi halo sajo, tak apo. Takdok keno niat doh. Ha, tapi molek kito gi niat tekoh kito nok wi ni. Salam babo. Muallaf เขารับอิสลาม 10 กว่าปี ยังกินซะกาตได้ไหม แล้วถ้าเขากินจะฮารอมไหม Bilo dio saat ni muallaf, mako buleh kito wi walaupun 10 tahun. Wal muallafati qulubuhum wa fir riqab. Tuhe royak siap doh muallaf buleh. Mako buleh. Tuhe takdok royak tu wal muallafati qulubuhum setahun, takdok. Wal muallafati qulubuhum sanatain, 2 tahun, takdok. Tuhe royak muallafah sapa bilo sapa mati. Buleh. Tapi Saidina Umar apo kato Isle dio kuat supo nge ore Isle sokmo doh tu takdok wi. Tak tu lah. Sebab tu khilaf ulama. Tapi dio nok wi, takdok apo. Hare gapo dio, hok dio. Tok จะจ่ายซะกาตให้หลาน นะ แต่หลานอายุ 17 ปีแล้วได้ไหม Buleh, tapi keno dapat izin dan wakil daripado หลาน, daripado cucu. Cucu kato tak apo, tok kato tak apo, tok nok baya wi yo tak apo. Buleh tok izin dio tak apo lah. Izin atau wakil buleh. Insan Sejati, ore ngaji pondok dan tadika buleh terimo ke dok zakat? Ore ngaji agamo hok mutafarriq, ado ulamo sebut doh, iaitu Ahmad bin Hanbal kato, nah, ilmu syar'i la ya'diluhu syai'un. Nah, ilmu agamo tu tidok buleh banding denge sesuatu pun. Maknonyo, nah, dio lebih mustahak ore hok ngaji agamo mutafarriq, takdok kijo lain duk ngaji agamo yo. Mako pado ketiko tu buleh kito wi zakat kepado dio. Dio ngaji pondok, ngaji tadika, ngaji tadika takdok mutafarriq sebab ngaji satu Ahad sajo, mako tak leh wi. Nah, ore ngaja pondok, ngaja pondok tu hok mutafarriq takdok gaji. Adapun ngaja sekoloh, ngaja gapo ado gaji tak buleh. Hok takdok gaji, takdok gaji tu buleh. Kerano dio fi sabilillah. Supo denge sapo? Supo denge tok guru pondok, ngaja pagi, siye, male, pagi, Quran lagi, hadih lagi, tafsir lagi, dio semuo ngaja. Caro budok tanoh dio pun wakah wi lagi, ore wak pondok lagi, mako buleh wi zakat kepado dio. Ore ngaja tadika, ngaja tadika hok ni nyo, iaitu kalu dio duk dale asnaf, kalu dio miskin gak, fakir gak, mako buleh. Ado saudaro kito dio kahwin denge ore kafir masuk Islam, kemudian dio jimok perempuan itu belum lagi potong hujung keletik, soalannyo adokah haram? Nah, jawabnyo kalu dio berzina sebelum daripado nikoh sakni mako hok tu haram. Pah tu ado pun dio setubuh sebelum daripado masuk jawi, ore tino masuk jawi? Jawabnyo masuk jawi tu ialah sunak sahajo. Doh bagi ore tino, ore jate wajib tak ado apo lah. Tu pun kato sunak muakkadah doh. Ha, wajib, ha, gitu. Tak ado apo lah. Tak ado apo ore tino tu. Assalamualaikum, yo tak babo, jikalau kito tido mako keluar air mani, adakah wajib bersegero mandinyo? Kalu kito tido keluar air mani, adakah wajib segero keno mandi? Jawabnyo tidok wajib segero. Melainke apabilo nok habih waktu doh, pah tu kito tak mani lagi, mako wajib kito mani untuk nok semaye ni keno segero. Tapi sunak kito segero mani. Kalu kito dok lamo tu makruh. Nah. Assalamualaikum babo, jazakumullah khair. นาทวี ภาพเสียงชัดเจนค่ะ Rusni. Ha, ni nok habih deh. Sayo mohon maaf lah. Salam babo, ฟังคำตอบไม่ทันเมื่อกี้ ที่มีคนถามว่าเงินประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ กินได้ไหม Terima kasih babo. Duit, iaitu duit ประกัน ni, ประกัน ni jawabnyo ประกัน hok ado duo. ประกัน tijarah, hok panggil ประกัน nego. ประกัน hok ore dok buat ko kapung gapo semuo, ประกัน tu semuo tu hare belako, ulamo fatwa kato hare belako. Bilo hare belako kito buleh ambik dok duit tu? Jawabnyo apabilo yo baya buleh ambik sekadar hok kito baya. Hok lebih lagi yo baya jugo, kito ambik buat kebajike. Nok make buleh dok? Tak leh. Kerano bare hare. Deh, ning, 21 doh. Sayo mohon maaf soale ado sikit doh deh. Lepah tu เราได้ฮัดียะฮ์ผลบุญทั้งหมดให้กับพ่อแม่ อยากถามว่า ผลบุญเหล่านั้นได้หมดไหมครับ babo? Kito hadiah kepado mok kito buleh. Deh, pado mok kito gapo, pahalo kito tak kure. Kito ingat وثوابا مثل ثواب ذلك. Deh. Caru ya Allah ya. Duit ku nok buat rumoh tapi belum buat, tibo-tibo cukup nisab doh, wajib zakat? Ya, wajib zakat. Salam ค่ะ babo, เด็กเรียนศาสนาปีนี้ยังให้ซะกาตอีกได้ไหมคะ Ya, ore ngaji agamo ni buleh. Buleh kito wi zakat kalu yo ngaji mutafarrigh, tak dok ngaji gak lain lah, dok ngaji agamo sajo. Tak dok wak perkaro doh, dok ngaji sajo mako buleh. Nah, banyok sajolah hari ni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.